A veces hay que pasar por caminos difíciles para llegar a destinos maravillosos. Los sabios son los que buscan la sabiduría. Los necios piensan ya haberla encontrado. Vive el presente, sin olvidar el pasado, pero siempre mirando hacia el futuro. Aprende a tratar como te tratan y a dar la misma importancia que te dan. La única persona que tiene que creer que tus sueños son posibles eres tú. Callar es de sabios, amar es de humanos, llorar es de valientes y perdonar es de humildes.